Yung second collection, siyempre, lagi. Kami, follow it. Nakapost niya naman kami. Nakakarapat tayo, ano? Makalma naman yung flyers. Maya payabak po kay kayungan. Iabetala po king banalamisa ring makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Alanige and Torno family, Amelita D. Balliser, Dr. Conrado Balliser, Josefina Ricafort, Qui and Pitang Narciso children, Lourdes Pineda and family, Teresita Santos and family, Gabriel Angeli V. Lopez, Ian Alan C. Constantino, Dario Abawag, Five Sister Manansala, Coltman Max Matthew and family, Valencia Makiba Morga and family, Renaline Crawford and family, Elixir Calajao and family, Alma Dizon and family, Nino Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio, Berenice Igarashi, Amiel Gabriel Guevara, Jade Nicole Guevara, Sandy and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Cayago family, Vicky Aguilar and family, Pineda family. Paraking kapanganakan ng Raquel Deirit, Irene and Mylene Sochanco, Allen Liza, Leah Jacobi. Paraking kapagnasandari, Richard and Chona Yumulen family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Hesmen and Connie Malig and family, Goshen family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buko and family, John Paul and Amy Buko, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Roy Christian Ignacio, J.B. Laman, Neil Adrian M. Pineda, John Andrew M. Pineda, Aurora Dungca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Lovely Canlas, Reynaldo and Emmy Santos, Femi Santos and family, Carol Brill, Adoracion M. Caringal and family, Emerita and Vino and family, Che Aler, Nano and Endo family, Arcilia and family, Maria and Gracia Saito, Nolan Kevin Sakuma, Alma and Kevin Aphoff, Malucia Penco and family, Iluminada Morales, Elena Garcia and family, Arsenia and Remy Bacal, Roldan, Daniel and family, Christine Chua, Pacheco, Salazar family, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Joel and Rowena Coronel, Colleen and Aiden Coronel, Chris and Leia Jacobi, Aldrin and Resalean Granda, Dil April Joy and Johan Arcibido, Pura and Olive Mercado, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Vicente and Priscilla Marquez, Mylene Paredes and family, Amiel Panumo, Uriel Philip Rivera, William Aguilar,
Boynet Dungka, Ronald Pineda, May Sunido, and family. Paraking Malaguang Kapaldanan dari Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Almida, Eduardo Ong Dizon, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelpha Angeles, Erin Chanson, Jose Ian Paul S. Mangiliman, Freddy Pacho, Flor Malit, Tess Castillo, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Elisa Yabut, Ronald Parulin, Glenda Cerdeñola, Alberto Pasca, Renhil Christian Bognot, Che Aler, Kochi Tamagawa, Annabel Manalese, Garcia, Virgilio Alonso, Marlon Tuazon, Eileen Edora, Benjamin Sanchez, Florentina Tipino, Joseph, Mary David and family, Javier Intal III and family, Minda Payumo. Pangaditala naman po rin kaladwa dari Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose N. Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Gabriel Coronel, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuejo, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Luis Pitang Narciso, Jose Goingco, Alejandro and Lucila Pinpin, Narcisa Villaran, Melanie Mirasol, Juan Mirasol, Corazon Mirasol, Leonardo de Jesus, Avelina de Jesus, Larry and Luisito de Jesus, Angel and Ines Tanueco, Anastasio and Loretta Macabali, Emilio Dungka, Antonio Dungka, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Vicente Sarmiento, Rene Sarmiento, Crescencia Sarmiento, Marianito Ador, Rodolfo Abesamis, Simeona Ador, Benjamin Bringer Jr., Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Geraldo Mangiliman, Romel Caringal, Jesus Valencia, Evelyn Sofronio Simbahan, Estaquia Benaventura, Alberto Sison, Pascuala Sison, Nilo Sison, Lourdes Ocampo, Elvira Pineda, Benita Valencia, Diosdado Gomez, Fermin Angeles, Rufino Dizon, Casinta Briones, Teresita Mantino, Nazario Mantino, Eugenio Mantino, Lolita King, Nemo Mauricio, Angel Mauricio, Adoracion Dizon, Romeo Palma, Chodora Marcelino, Edelberto Gigante, Filomeno Dizon, Crystal Musni, Teresito Villanueva, Efren Enriquez, Reina Sikat Manalese, Diosdado and Clara Tanweco, Francisco Manalese, Eduardo Morales, Ella Sheldin Shapenko, Griselda Aison, Austin Simon, Javier Intal Sr., Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Patrocinio Garcia, Erlinda Cordel, Corazon de Jesus, Elena de Jesus, Rufino de Jesus Sr., Manuel Lugto Sr., Annalyn Canlas, Esmeraldo Francisco, Regidon Dolina, Macaria Francisco, Concepcion Dizon, Allen Alquero, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Juanita B. Eugenio, Gabriel Coronel,
Francisco and Modesta Granda, Generoso and Corazon Paras, Eduardo and Estelita Giao Melaida Paras, Juanita Maglalang, Antonio Manalo, Iluminada Season, Jesus Jose Maria Antonio, Jose Feliciano, Virginia Wilfredo Francisca, at ding sa Kaladwa, lalong-lalo na remangailangan, Kim Pakaluluninggin. Ring magmisa taong pungeni Irreverend Father Rafael de la Cruz. King Lagining pa. Po yung anak, po ang Espiritu Santo, Amen. in grasya ni Ginoong tayo Jesu Cristo, in lugudan ng Diyos, sa laning Espiritu Santo, manatili kaya kayo. At keka antimurin. Kapatid ng Ginoo, chuta na yan kayong kalimang Domingo ng Koresma. Buri nang sabihan, kayong data ka Domingo, all week na po, Palm Sunday. So, ining katatalyan na Domingo ng Koresma. At ang tema ng Ebanghelyo, tungkol na naman kayong kapatawaran. Ikaw pasasawa. Always, palagi ako po uling yung tema tungkol kayong kapatawaran parati uling
uling ing Koresma panahon ning grasya, panahon ning kapatawaran at panahon ning pamikasundo, metong at metong. At imong pamagsadyata mo, siyang tala para maging kasalanan tamo at manyatang patawad. Yakas tam, yagnanagdaning kapanisyan, magumpisaw ko. King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigaw puko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. King Diyos, na may payan, tuto, pakalalwa, nakatamot, king pampataw, daring kasalanan tam. Dala nakataasan ang king biye alanganga. Amen. Manalain tam. O Diyos ning biye, itiya ing maya pabalitang parandam mo kay kami, ngeni, kapamilatana, ning mabiye mong larawan ni Yesu Kristo, ing lugod, masikan kaysa aking kamatayan, at pagnasan miyang miye at lubos mi bayo ing palipikasala. Gusto mong enake miye, king milabas ming pamikasala, nune timawa mo kami alang-alang, king biye at lugod. Pagkaluman mo kayang pusong, bapa makalulo, king metong at metong, dumano makanano kang meging malam at malugod, kekengan. Tiyadon mi, kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Magsalita ya ing Ginoo, aginawang dalan, libutad ning dagat. Metong apidalanan, libutad ning mapanganib adanuman. Delane ing mayupayang armada king kasiran, ing armada ringkarong panggera at kabayo. Miragsala at kapilanman, ena pasibayong talakad. Anti ing apining sulu, mitdala. Oneng ing Ginoo sa sabiana, kalingwan nyo na la, ring bage, may nga pauna. Kareti, ena kayo manalakaran pa. Panayan nyo imbayong bage, akakong daptan. Mapapalyarin na, ngeni pa akakit yun na. Gawa kong dalan, libutad ning ilang, at dinanda kayong batis, amamagos king disyerto. Galangan dako, hanggang ding mababangis a animal, ding asong gubat, at ding ayo pa ostrich, puryan dako, potang payagusan ko la, ring batis, king disyerto, ban monyeda nung, karing taong pinili ko. Ilaring taong lelangan ko, para king sarili ko, at ikantara kako, ing kapuryan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Inyang binalik na kami ni Ginoo karin Jerusalem. Bala mo wari maninap kami mo. Sasagakgak kami at magkanta king tulami. Kanita ngarang sinabi ring bansang manakit. Indepat ning Ginoo para karela, binang makapagmulala. Tuneping makapagmulala, indepat na para kaya kami. Mesaya kaming emonano. Minawa kaya sanang pasibayo, o Ginoo. Anting danom, ababianing uran, karing may ngalanging ilog. Detang may nangis, inyang tatanamla. Sukat lang magsaya, ngening pupupula. Detang tatangis kabang daralanda, ing bining itanamda. Magbalik lang daralit king tula, kabang sasakara, ing karelang pupol. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. Ing sabla lalawan kong alang kapakinabangan, alang-alang king metong nga bagi, tutong mabulaga. Itiyat e aliwa, nune ing ako akilalaki i Kristo Jesus, aginukon. Alang-alang kang Kristo Jesus, pibatan ko ing pangabating ning sabla. Lalawan kong antimong alang kwenta, ing sabla, akang pangkiyasana i Kristo, at lubos kong miyabi kaya. Mi pabanalan ko, eking kapamilatanan ning nanumang kapanintuan king kautusan, nuneking kapamilatanan ning pamanyal pantaya kang Kristo. Itiya ing kapanalan amanibatan king Diyos makatalakad king kasalpantayanan. In bukod mong buriku, yapin ning akilalaki i Kristo at panamdaman ko itang upayana ning pangasubli ng mebi.
at imiyabe ko king kasakitan na, ban milupa ko kaya, king kamatayan na. At ayasahan kong ako mismo, miyabe ko king pamanyubirang mie, ding mete. Eko sasabihan king ikwa ko ng tinggapiti, o king akut banal na ko. Eko pinpatog ko't magkapilit ban akwa ko iti, uling ni Kristo Jesus, ikwa na ako. Wa, kapatad, eko isipan king ikwa ko ng apakirasan, dapot ing bukod mo naraptan ko, yapin ing kakalinwan ko, ing dialaran ko na, at daraptan ko ing sablang bayo ko, ban pakirasan ing atyok ing harapan ko. Inya, pupulay kong matulid king pakirasan ko, ban akwake ing premyo. Ayalang aliwa, nune imbye alanganga karing banwa. At yayawos ng Diyos, king kapamilatan ng Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po, ing maya pabalita. Ing Ginoo manatili kekayo. At keka ang timurin. Pamasa king may pabalita agpang kang sanuan. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, mintay Jesus king bundok ning Olivo. At kabukasan nabak, ang maranon, mintayang pasibayo king templo. Lepitan dering sablang tao ka rin. Nilukluk iya, Jesus. At kirunala. Delare king harap na ring talaturu, ning kautusan, ading para sayo, ing meto nga babaeng merakap, maki pangalugod. Kapatalakanan de, ing babae king harap da, at ngara kang Jesus, Maestro, mera kapya ing babaeng iti maki pangalugod, agpang king kautusan, inutos na kakatamong Moises, king ing antikaniting babae, patenya, king basibas batu. Nani nga sabi mo tungkol kaya, sinabi ra iti, bareng pakirapan, ban atin lang abusbus laban kang Jesus. Dinuko Jesus at king kapamilatan ning talirina. Sinulat siya king gabun. Segiran de king karelang pamangutang
Nya inarapan na lang Jesus at sinabi na karela, ing ninuman alang kasalanan ng kaya kayo, ya ing munang basibas kaya. Dinukuyang pasibayo, sinunod siya king gabun. Inyang dindam da iti, may kolang tunggal-tunggal, may gumbisa king matuwang dili. Jesus, yanamo, ing melakwan, aling babaeng makatalakad, arapana. Minatnaya Jesus, at nga na king babae, nula ka rin, alawaring mitagan, metong man matol keka. Nga na may kibat, ala po gino, at nga na Jesus, ako man, era ka atulan, makona ka, at ena ka, mikakasalang pasibayo. Kapataring may pabalita ng kakatamong kaligtasan, Kapurian ka, O Kristo. pakamala na kapatid, ginutayin sa Kristo. Malisangan po na. Palagay ko po yung Diyos balo ng malisangan at mapali. Anya pendakal tapo prutas. Neng summer. Balo nyo mas nakala fruits. Neng summer, mas keng kauran. Nanong makapanaw na? Kainito na. Yan na. Makapanaw ng kainito. Kaya tayo, kung sosobra kayong kainito, makonstipate kayo. Kutnan na kayo, kayang kainito. O ba't kolor yung makanya ng kainito? Ating kolor mayan. Nanong reason? Kimpalengke, sabihin na among, patapong malulut lang, maging purple. Nanong purple? Kinagawa kong kainito. Kolor yung verde. Malulut siya, pero purple na. Daya pakibat ito, ninumbiyasan dilik yan. O ba't kolor yung purple yung star apple? Star apple, Ati kasing Amerikano kayo, star apple. O yan, Balo nyo bakit? Huling panahon ng Koresma. Panahon ng Koresma. Tutukiya kayong sulod na rin pari. Ako po may nagbago kayong kaya. Yung first year high school ko, may nagbago kayong kainito, kayong seminaryo. Nakay, yung may nagbago, matas. Pitalan ako ng rector, Father Basilio David, ng rector. Ana, where are the star apple, anak ko? Ako, Father, no star apple. Anong rector? So, you only got stars. Yes, ako. Without the apple ako. O yan, nakita mo na may likaw. But it's true. Ako pumili ko ang kainito, yung ikuha ko, stars. Huling melyo ko Well, again, it's about forgiveness. In combination with pamanatol na. Manatol na. Last Sunday, yung tema makanya naman. O na yung sinabi ko pin, naning dapat tanggawan. Baka nito, masyadong masakit, magkasakit, mamatawad. Masakit ang pero masyadong magkasakit. Nang sinabi ko, manalangin tamo. Huling forgiveness comes from God, from the grace of God. Nanunggawan tamo, understanding. At tanda na itang pare, misa niya ba nuwang mikakapali buntok, mituro niya pa itang metong aleman, kaya itang pali ng buntok. O yan, understanding. At yung katlo, na ano yan? Happiness. Gusto nga tamo mamatawad, tamo happy. Malungkot tamo.
Lapos na nung asaganan miya. Iba't kang sinimba, saganan may ningay mo buring patawaran. Lalakad nga makaya, nasaganan miya, magkaili ka. At hindi ka naman nasaganan. Kasama niya naman. At inyang gawa ka nga, isto kaya ka, magwanana ka na naman. At hindi ka naman nasaganan. O. Nyapin manyaman, ingala kang kalaban. Bakit? Lumakad ka presko. Kaya kalalawe ma kanya. Maya pa kaya ni rin, poste kaya ni mga latila. Kaya bisamba na rin sa suman. Then poste ka rin, no, karagul. Sa likutan la rin ang tao. O sa likod ko po, ako. At ko pungutang kaya na. Sa likod lang ka ng poste. Then poste da, kalum. Adwaya tang beses dagul na rin poste kan. Ini naman, what not to do. So ita, nanong itamod dapat gawan. Itang minuna, nanong gawan tam. O ini naman, nanong itamod dapat gawan. O, baliktad dyan na. Muna, refleksyon niya naman po yun yan. Natayakit kay Liburini, reflection. Muna, do not say angry words or written words. Tandaan tayo ni. Balo niyo bakit? Kasi po nga sabi mo na, mo na bawi, linuwal na eh. Linuwal na kaya ka. Diyan may nyad ka pang patawa, doon yung linuwal na eh. Dindamdangan na gana-gana. Written, especially written words. May text ka, ano? Na pumaburay ito. Potang akit may kasaman mo, pakit niya pa yung text kaya ka. O yan, kung biray niya na, ebidensya, no? Maya pa yung amano, words, may tinex. Mapalya rin akaligwana, yung sinabi mo, ha? What not to do. Nanong mo dapat gawan. Saying angry words. O nagawan tam? Gusto mapalita buntok, etapa magsalita. Nanong gawin tamo? Kinisan mo rin labi mo. Mamilang ka pa mo. Wow! Kaya pa magsalita, uling gusto magsalita ka. Mamakbunging mo ito ngayon. Mamakbung na ka ba? Nanong aning panyabyan mo karin. You say words na you don't intend to say. Ako, na. Balo nyo, when I was assigned as parish priest, kini King Santa Te, karing King Pangpang, old Pangpang. At yung po ka rin, 10 years old, may pakamatay itang lalaki. 10 years old. Unaling sangkan. Kimuha na pong mana na. Pilmura na. May nagkasana. At 10 years old, magpakamatay ka. Anyapin, dempo nga mano, nalakabod na mano. They can kill you. Alakapin dadala na po niya, lapo ang baril. O ano nga palyari nga, patena ka. Bigbigti yan. Bahal makanano na yung binigting sarili na, 10 years old. May ako mga example. Nung lalong ita mo dapat gawan. Masakit. Masakit. Buring kakadwa. Ita mo ata, sufficiente na. Do not let the other become like them. Do not let mga nanita. May pakyapusan ng kalaban mo. Nung mapanagkasyang po, ang nanong aning panyabiyana. May pakyapusan. Bakit? Kasi itang kalaban mo, buri na yung maging makanyang kanaman. Maging successful niya, potang makanyang kanaman ugali, kawangis na. The other wants you to become like them. Katutuki.
at ikaw sa sarili, may pakyapusan. Nung pakyapusan tala rin balang etakasabi, na nung malyari kaya katam. O yan, do not imitate them. Let us become Christ-like nung makanyan. Lahat ang pagkapusan. Ako po itang bibigyan kong seminar, karang kakasal. Kaya ka lang problema na dahil may asawa. Yung lalaki, yung buri na ng lalaki maging kawangis na ng kayang asawa na become like me. Ang lalaki, ito mo, tinyang masating ugali ng lalaking organize siya. Buri na yung babae maging makanya naman. Yung babae naman, buri na, oy, manaliwa ka maging kawangis mo ko. Pareho lang. Eh, namilaban deta. Milaban lang nga doon. Baliw makanalo kayong susolbita. Become like Christ ako. Baka litan ako may pate. Wow, may patela rin. So, it is an invitation to become like Christ, not like the other. Suna yata ito. O katatawl yan, mapining peka message in gospel town. Let us not condemn others. Let us hate the sin of the other, but not the person. Anong sinabi ng Ginukene? Na era ka atulan na makona ka at ena ka mikakasalang pasibayo. Yan inatulan. Ingay na buring Gino itang pamikasala mo. Alam pa man nato. Kitang Sunday gospel. Again, connected la. Again, gospel. Yang ibalik yung itang nakabulagsak at apin. At pa kayang Mario, pupulay na itatang na. At itang nakabulagsak, miksa dya yung speech na nung nang sabihan na. Malamoy tamo na. Ano kaya yung sabihan ko kanina? Si Ranias book, nakamagsalita na. Iluwal niya yung pekamasating diling imalan. Ano kaya ang pekamasating diling imalan? Pasuluran niya yung slippers. Pasuluran niya yung singsing, buri niya yung singsing. Nibalik yung dati ng estado. Tayo tuturing meto nga lipan. Uling sabihan na, yung itang ready speech na, magbalik ko, igpa na. Ituring mo na akong metong ka rin kaya kang utusan. No? Pasuluran niya yung singsing. O ita, the same dignity. Alayang pangayliwa. Palagay po yung message na ning ginuweni. Pero masakit ita na. To distinguish between the sinner and the sin. Kirak lang kaya katamo. May itong yung laway tamo. So let us ask for this grace, inipin. Now we can distinguish between the sinner and the sin. Let us love the sinner, respect the sinner, and hate the sins of that sinner. I think it's only with the grace of God that we can really distinguish between the two. Tamo, magkasakit tamo. Magkasakit tamo kayong isip tamo ang puso. Uling itami kasala kaya katamo, buri tayong paten. Buri tamo, masiraya pa may biyebye. Tayo mong buring akit. Isong akit tayo, mititas tamo presyon. Lakos na, mapalit, tumas ka presyon na. So, kapatid, manalahin tamo na sana sa panakatamo ng Ginoo na talagang adis nuwis tayo ing kasalanan ang po ing mi kasala. O hindi po yung the beautiful message of our Lord today as we end the 5th Sunday of Lent. O miyakit ang pasibayo kayong Domingo. Ano ka rin?
King Garcia Hospital. Pa-hospital na ko, Pam. Alilya. King Arap Hospital na. Gathering 6 o'clock. 6:30 mag-umpisa tam. Ingabak. Kung masira kutis ka niyan. Ito ko buring masira kutis. Kung gusto may pali ka, may kapali kayo. Numalanta mo ka rin atlong kubul papunta Kenny. Ayan. Let me remind you na that is part of the Mass. Pumakailiwa kang misa ito. That is the first part of the Mass. Misa. Itong yung procession starting from the Garcia Hospital. O yan, papunta Kenny. So, kempong Sunday yan. Palm Sunday. Miyakita kitang pasibayo. At itipin sana maging mabungaya yung kakatamong Semana Santa. God bless you all. O, talakad ko po. Sas alpantaya ku. King Joseph pang mayupayang tutu, linalang King Banuatiato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli King upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz mete at mikutkut, tinipaya karing mete, King Katlong Aldo sinubliyang mebe, pepaytas siya banwa makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin, magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabiyayang pong mga mate. Sasalpantaya ko King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang meding mete, at King Bie Alananga. Amen. Inlugod na ning Diyos, pag nasaneng parating bayo ing yato. Panaligtala, ring pakaluluna, ring kakatang nasa, ring nasa, ring kapatad tamo, pakibat gino, ning bie, kaya kake, manalig. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para King Santa Iglesiang kaluguran mi, ban king yato mi maging metong yang lugal, at metong atanda ning kapatawaran at pamikasundo, manalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para ka rin manatul at ding miyatulan na, manalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para ka rin sirapi bale-bale, at para ka rin pamilyang misasametong, manalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para ka rin may sugat paulining kasakitan ng biye, at para karetang manatiling ating kapanaligan, manalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para ka rin atsuking kapamahalan, dinandasan ng pansin ing pamangailangan ding tao, at lulupigan ininuman king karelang upaya. Manalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Para ka rin komunidad tang Kristiyano, ban manatili tayong tatanggapan ng ninuman, himit mong ganaka at lunos, ipanalangin ta king Gino. Ginuning Bie, kaya kake manalig. Ngayon yaduan tamo yung salitang kapagnasan. Ganoon Diyos, pasalamatan na ka, uling pegiranaman mo kami, at pakit mo kaya kami, ing mapibabata mong pakalulu, kapamilatan ng Heso Kristo, ginumi. Amen.
Manalahin tama rin kakot, kaya kain daw na matanggap la sa harapan ng Diyos, sikpang may pain tutu. Tanggapan na sana ng ginuitin dawon karing gamat mo. King ikapuri at kilgaya ng kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O lubos may pain Diyos, iti sanang sakripisyong daraon mi. Ilakono rin kasalanan, ding dininan mong sala. King kasalpantiyanan Kristyano, iti adwan mi, king lagyo na ning Ginong Jesus. Amen. King Ginong manatili ake kayo. At kaya ka ang timurin. Yat nayo rin ang puso yu. Makayat nano, King Ginu. Salamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat at matuloy. Kuneping karapat dapat at matulid, yung pasalamatan na kaparati namang karina ikpa, Diyos king alang ang labos na may paya. Adon mong ipasyag mi, ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ing pamagtimpi mi, king sarili. Kailangan supilan mi, ing palipikasal o galimi, at apatpat, ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi, karing at syuking kagaipitan, ing kayapan mo kaya kami, ulinita. Kabetan ing sablang koro ing anghel karing banwa, darulit mi kekang ligaya, na makyabel ang tuknang mabiya kapuri ang keka at ngaming kakanta. Tunay banal ay pa'y kayong panibataning sa blang kabanalan. Ulinita pagparalampuin ming pamanalan mo sa katingayan kayong Espiritu mo ban para kaya kami malarlang kataon at daya ni Ginoong Yesu Kristo. May midawang ko sa loob kayong pamilasa at kamatayan ng kayong wana yung tinapi at pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyane ka rin kayong disipulo at nga na tanggapan niya iti ikay nga at kananye iting kanakong katawan na midawang para kaya kayo. Makay mo naman kay Beting Apunan, ang kayuhan ng kalis, pasabahin pa pasalamat keko, inyan ang kalis, karang kayong disipulo at nga na, tanggapan niya iti, kaingan minum ko kaniti, ting kalis ni kanakundaya, ting daya ng bayo at alangang tipan, miibubu para kay kayot para karing sa blantao bangketa, ipatawaran na rin kasalanan, at tanyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, mistero ng kasalpantayanan.
Yang ini ganakal mi higpa, yung kamatayan at pangasubli ng may biye ng anak mundaran mi keko. Iting tinapin ng biye at yung kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan ng keka yung pepalarian mo kaming matampang. Talakadarapan mo ba sumuyo keko. Papakumaba aming paggamuha, kaming ansalang misulu-sulu. King katawan at daing Kristo, di po na kaming ating metong ng Espiritu Santo. Ganakal mi higpa, yung sa iglesia mo makalaganap kay metong ayato. Malmiganap yakin lugod, kami ni kaya kaming Papa Francisco, kaya kaming Arsobispo Florentino, aning sablang pari. Kanakan mula naman, yung kapatid may pepainawan at mananayin subling miye at isablang mayawang nabiye. Tanggapan mo sana, king maligayang mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat yung magkamit king biye alang angga, mangkayabin mo ng Virgen Maria ay indunin Diyos. Dinwan mong apostola ding sablamong santo at tinupad king malmong kaburian kay kabaning panahon purian nakat paligayan kapamilatan ng Hesu Kristo ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami at kay pang may payan tutugago ng Espiritu Santo pupurian nakat parangalan ng manggaman king alanganga at mo ang metong pamilya ng Diyos, manalain taking pa, karing amanong tiro na mismo ng Ginoo. Ikabas mo kami, O Ginoo, king sa balang marok, at malagad mong pagkalubing kapayapan, kayong panahon mi, king kasapan, king kayang pakalulu, parati kayong migabos kayong kasalanan, na maligtas kayong sa balang kaligaligan, habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king banyatan na Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo namin, karang kayang apostoling, kapayapan lalakwang ko kekay, kapayapan ko biya ko kekay, yung masaba baligdan, yung kaming kasalanan, nunelawen mo yung kasalpantayan, yung kakaing iglesia, pamayapan mo yan, pambilugan nagpang king kaburiyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king kalanganga, Amen. yung kapayapan, yung ginamanatili sa kapilan mang kekayo, At keka, antimurin. pakitangin, may kakan metong tam, king kapayapan,
payapang kekongan. Ngayon, kordero ng Diyos, niloko king kasalanan, niya tumapalad ring mayaws, king apunan naning kordero. Ginoo ako matampang tanggap keka, dapat yakas miya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning spiritual apama kinapang. O Jesus ko, sa salpantalanan ko, kingatyo ka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man spiritual, kening puso ko. Kakahulad da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emos sana'y paintulot, kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Si Claude, tama po. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo. Bangking daratang a pambansa, ampong panglokal a halalan. Ing tunay a mag-ari, yaing kaburianing Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, ing pakibat tamo, iligtas mo kami, Gino. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan, bang makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apanlalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Ngeni po impakibat tamo, pakiramdaman mo kami, Gino. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing konsensyami, yaing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing kayapan din kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing dignidad ng tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ding maluka, ampong mayna, ilaring mikit, niyo ng mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing pamanyese, king kalikasan, aliya, milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing pamisan metong, yaing mamiedalan king daklat, ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Bang ing banalatakot king Diyos at lugod, kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastul ning kaladwami ampon talapagligtas ning meto sa kuluban. Ing politika yaing pikalubmuke kami, metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabe mo kay kami. Manano na sana, ing pamanantabe mi king politika, para karing botante, ampong kandidato, mamye parangal king malalagyo mo, at makasawo, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king anananga. Amen. Amen. Lukluk tamo po sagli para kindita ka announcement. Starting on first Friday of May, that is May 6, we will be having additional 3 masses every Friday. Our masses will be 10 every Friday. First mass will be 5 to 6 a.m. and our last mass will be at 6:30 to 7:30 p.m. We will have a 30 minutes interval before the next mass for disinfection and cleaning of the church. Our new schedules for May 6 will be as follows. For the morning masses,
5 to 6 a.m., 6:30 to 7:30 a.m., 8 to 9 a.m., 9:30 to 10:30 a.m., 11 a.m. to 12 noon. For afternoon masses, 12:30 to 1:30 p.m., 2 to 3 p.m., 3:30 to 4:30 p.m., 5 to 6 p.m., and the last mass will be 6:30 to 7:30 p.m. Thank you very much po. Mananayin tam. Kalubos may paing pa, kamamilatan iting sakripisyo parati kasanang manatili, kasanmetong ng Yesu Kristong anak mo. Pirakayanan mi, katawan at daya, ulingaying ginu, manggaman king alang angga, Amen. hindi naman natili ake kayo. At kekan timurin. May sinara kayong Diyos, may paing tutu, inging pa anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ni meta king kapayapaan ing ginu, Salamat King Diyos. maayong buntad sa iyong tanan. Bisaya po ito. May payabak kaya kungan.